Вовшах хӀоттийна, бан цернен вовшах хӀотта 70 километр гӀала некъаш ладеш, реконструкци еш хьадолуш ду вай, Дала мукъ лахь, хушар хӀоттийна бан цу кепара ю. Хушар дина боху, хьадоладелчахьана, дина дина ю, дӀа ма яьлла, уже 8 километр сов некъ вай чекхбаьккхина асфальт йиллина. Вай долуш долу улица, хӀара центральная улица бу, улица Каткалика. ТӀаккха стох вай цхьа агӀор реконструкци йинера, кхунах хӀокху агӀора ши полоса бан йолчу загруженный участок яра хӀара, около километра ю хӀара дехьа улица Висаитова тӀе кхаччалц. А вай реконструкци еш йолу, до моста йолу проект 800 метров хуьлу вай. ТӀаккха мостна а яр гучу, церан четырёхполосный проект еш ю, хӀара улица, Дала мукъ лахь, билгалъяьккхина, там церан хьакхина иштта чекхбер бу и погодный условия. Хьажа, тӀаккха благоустройство, хьакхира дезар ду асфальт, там, коммуникация, цхьа агӀона, долуш ерш, водопровод уьш веккхиниг хийцина вай кхузахь яцара, тӀаккха нехан цхьацца обращенеш хуьлуш, юха вай деш болх бу, скопление дождевой воды долу меттиг, оцерах цхьа улица хӀара бара вай, кхузахь ливневка ю дӀайийр йолуш, тӀаккха вай хӀумма езар коммуникаци дӀавуьйцуш. Наружное освещение хӀокху агӀор вай многоквартирный домаш долчу агӀора сехьа а яьккхина, шен подземном исполнении. Центральный улица, цхьа улица бу, цундела хӀокхунна расширить бича нахана дика разгрузка лур ю дӀасабаха машенах, тӀаккха шен хила еза ливневка, вода, шайга проводаш, коммуникаци шайга а йига. ГӀалахь ша дерг некъаш расширить деш, ша тӀаккха беш белхаш бу. ХӀора шара 70-80 километр асфальт охьадоьхкуш ду тӀаккха. Вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина уггар хьалха Дела реза хуьлда лаьа суна шайга условия хӀара йина волу, тӀаккха нехан хьашт кхочушдеш, ша массо а агӀор хьажа а волуш, вайна болх бичахьана цхьа а проблема йолуш ма дац, цундела вай и болх Дала мукъ лахь вайна тӀедиллина долу декхарш кхочушдийр ду. ХӀокхахь болу белхахошна, къамел хьоьгучарна Дела реза хуьлда. Пробкаш дукха ю вай тӀаккха, догӀа развязка дӀайолийна центральный улицаш ду тӀедеш, цундела цхьа де хьалхе мелла центральный улицашкахь болу асфальташ буй, уьш сиха охьабоьхкуьйтуш болх байтахь цаьрга. ТӀаьххьара цара шайн ницкъ кхоччуш ю, буьйсанна бан мегаш болу болх буьйсанна бойтуш, дийнахь бан мегаш болу дийнахь бойтуш. ТӀаккха царна а ял хир ю, нахана дӀасабаха атта а хир ю. Объезд улица бу хӀара, улица Немцовская, вай центр загруженный йолуш, основной поток хӀокху агӀора, нах хьа а бирзина, тӀаккха ца хилча йиш йолуш улица бу вай. ТӀаккха дополнительный цу хьокъехь вай беш берг 3 километра 200 метров асфальт бу кхузахь, полный обновить беш, шен тӀайнаш долуш, переходаш шайга дӀа а нисъеш, тӀаккха цул совнаха, Ӏела поручени церан кхузахь мел йолу коммерческий объекташ, архитектура церан, шайн хьалха хила езаш йолу благоустройство, шайн латта долчо шайн латта чудерзор, хаза хила ма еза, требованеш церан карчаш деш, иза довести дина ду, цу тӀехь болх беш бу. ХӀара объездной некъашха главный цхьаъ бу, йоккха разгрузка ло сразу нах центре дӀа ца бохуьйтуш, объездной хьабаккхийта, действительно, хӀокху улица обновить бан, хӀара нисбан важно бора, цундела 3 километр бара аьлла, бекъа бара аьлла ца Ӏаш, мелла сиха хьажа а, хӀокху асфальт хӀума охьа а йиллина, шен йига езаш йолу коммуникаци йигча, асфальтный покрытие йича, нахана дӀасабаха хаза дика асфальт хир бу, тӀаккха асфальт буьллуш нах дехьа е езаш йолу субботникаш еш, тӀаккха нехан шайн хьалхе тайеза меттиг тайойтуш, тӀаккха ницкъ ца кхоччарна вай гӀо деш, иштта цхьаьний совместно хӀара меттиг хазйина, тайина дӀахӀоттур ду вай, Дала мукъ лахь. ХӀун дечу дика хир дара, а? И санна, и бетонный ийна, ле эчиг ийна, цхьа еш, нахана дӀасабаха удобно хир йолуш, и блокаш дӀа а яьхна, цига ехка езаш йолу перилаш шаьц, уьш ша а йоьхкуш, тротуар хир бара, тӀаккха мосто расшириться дийр дара, и блокаш дӀаяьхча. И болх байтахь цигахь.